Kana. Hii. Multiple eyes. Hii. Hii. Multiple eyes daw. Hii. Hii. Saan kaya nalaman niya ang beautiful eyes? Multiple eyes daw. Kana. Hii. Tengah. Ninay. Huh? Mahal-mahal ng beautiful eyes mo. 1 million. 1 million views. Hoy. Psst. Psst. Kaninay. Psst. Kaninay. Yeah. Psst. Psst. Hoy. Sungit naman ito. Hindi mo lang magbigay ng isang gandang-gandang pikit dyan eh. Psst. Psst. Ito lalo na isama kahit kanina na. Psst. Yee. Oh. Beautiful eyes nga, baby. Beautiful eyes nga. Kainis tong baboy na to. Hindi mo lang mag-beautiful eyes. Kanina naman, pikit ng pikit. Kainis. Alam niya tayo niya ng videohan siya, no? Ay, kainis. Kasi maiksi yung ano, yung isang video, maiksi. Gusto kong ipasok dun sa ano eh. Kana. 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 Ay. Ay. Beautiful eyes mo na. Hindi mo beautiful eyes. Meow. Sama ng tingin na. Ano ba to? Pagkain Ay, masakit. Masakit na yung mata ko kakapikit-pikit. Oh. Kain lang daw siya. Yung pikit-pikit. Dahil gano'n ka na. Pangit! Agli ka, agli! Walang pakialam. Kainis eh. Tagal-tagal na ng record ko. Hindi ka talaga makuha na ng... Bulan 5 minutes. Kainis. 5 minutes. Ay! 5 minutes pa yan. Eh! Oh? Hello, ganda ka. Oh? Ganda. Oh? Gigil ka, gigil? Hi. Gigil? Shh. Ano? Gigil nga. Shh. Gigil ka nga. Hindi ka pwedeng artista. Sayang ganda, hindi pagkakapirahan. Shh, naari.